Selâm aleyküm, sayğılı teleseyircilerimiz! Efirde Feraset yayınımız ve er kezni Ferasetke davet etemiz. Ve hatırlatmağa isteyim, bizim Facebook saifemizge kiriñiz ve men sizlerge bugün suallerni seslendirecem, siz ise izaatlarda cevaplarnı Yazıñız ve, elbette ki, ğalebe elde etken insanlar ATR telekanalından güzel bahşışlarğa nail olacaqlar. Bu böyle güzel bardaçıqlar, bu Meydan radiosı bardağı ve ATR telekanalınıñ bardağı ve böyle Boysunmağan adlı güzel not defteri. Şunıñ içün sizlerni iştirak etmege epiñizni çağıramız. Yani men hatırlatam, Facebook saifemizge kiriñiz, ATR telekanal yazıñız ve kiriñiz ve bizlerni seyir ete bilesiñiz. Ve şunı da ayrıca hatırlatmaq isteyim ki, bizlerni ATR saytında da seyir ete bilesiñiz, bundan da ğayrı YouTube kanalımızda da seyir ete bilesiñiz. Şunıñ içün er kezni yayınımızğa davet etem. Ve böyleliknen birinci sualini seslendirmege azırım. Yani Qırımnıñ eñ büyük körfezini belgileñiz. Qırımnıñ eñ büyük körfezi nasıl aceba? Körfez bu buhta olacaq qırımtatar tilinden. Qırımnıñ körfezini belgileñiz. Ve şunı hatırlatmaq isteyim, yani mına, mına siz köresiñiz, kösteremiz Qırımnıñ körfezini, amma Qırımnıñ eñ büyük körfezi bu nasıl, yani Qırımnıñ eñ büyük buhtası nasıl, onı belgilemek kereksiñiz ve yazmaq kereksiñiz. Şimdi men körem ki, şimdilik Daa bizim seyircilerimiz bizge daa qoşulmadı. Şunıñ içün qoşulmağa çağıram ve sizlerni iştirak etmege davet etem. Ve birinci doğru cevabını men endi körem, yazalar Gülcan Belâlova Aliyeva, Sevastopolskaya. Doğru, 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 biz sizni hayırlaymız ve birinci ball sizge olacaq, Gülcihan hanum, maşallah sizge. Aqyar körfezidir, onıñ uzunlığı sekiz kilometrni teşkil ete. Mına Qırımnıñ eñ büyük körfezi, yani buhtası, Aqyar körfezi. Nevbeteki sual böyle olacaq. Noğay ordularından qaysı biri Dneprniñ sol yalısında, Azaq deñizge yaqın yerleşe edi? Noğay ordularından qaysı biri Dneprniñ sol yalısında, Azaq deñizge yaqın yerleşe edi? Ve men şimdi rejissörlarğa aytmağa isteyim, bizde variantlar bar, variantlarnı da yazsınlar, yani Cambulaq ordusı, Bucaq ordusı ya da Yedi Küçül ordusı. Nasıl ordu, nasıl ordu, yani Dneprniñ sol yalısında Azaq deñizge yaqın yerleşe edi. Ve hatırlatmaq isteyim, Facebook saifemizge kiriñiz, ATR telekanal, ATR telekanalı yazıñız ve izaatlarda cevaplarnı yaza bilesiñiz, yani cevaplar bazı vaqıtları doğru ola, bazı vaqıtları Doğru olmay, amma eñ esası yazıñız ve meraqlı bilgilerni keliñiz beraber alayıq, ögreneyik. Yani sualni hatırlatam, Noğay ordularından qaysı biri Dneprniñ sol yalısında, Azaq deñizge yaqın yerleşe edi? Ve Men körem, doğru cevabını endi yazdılar. Kene de Gülcian Bilâlova Aliyeva, maşallah sizge aytamız. Cambullah ordusı, doğru, Cambullah ordusı aynı Dneprniñ sol yalısında ve Azaq deñizge yaqın o taraflarda Cambullah ordusı buluna edi ve bu topraqlar Herson ve Zaporojye tarafları, anda Cambulaq ordusı yerleşe edi ve bu vilâyetler, bu topraqlar Qırım hanlığınıñ topraqlarına kire edi. Amma Qırım işğalinden soñra bu ordular, yani Cambulaq ordusı Kavkaz tarafına köçti, yani çıdamadı. Ve men hatırlatam, mına bizde güzel bahşışlar bar. Bahşışlarnı köre bilesiñiz. Bu, elbette ki, ATR telekanalınıñ boysunmağan timsali. Bu bahşışlarğa nail olacaqsıñız ve bizim muarrirlerimiz sizlernen bağlanıp, mıtlaqa sizlerge bu bahşışlarnı, yani karantinlerden soñra böyle bahşışlarnı sizlerge yollarlar. Ve nevbetteki sualim böyle olacaq, Qırımda eñ Qırımda eñ yayğın hocalıq işlerinden birini belgileñiz. Qırımda eñ yayğın hocalıq işlerinden birini belgileñiz. Nasıl bir hocalıq işlernen bizim vatandaşlarımız oğraşa edi, yani eñ yayğın hocalıq işini belgileñiz. Ve hatırlatacaq olam, bizim seyircilerimiz Facebook saifemizge kirip, izaatlarında izaatlarında yaza bileler. Yani Qırımda eñ yayğın hocalıq işlerinden birini belgileñiz. Nenen oğraşa ediler bizim vatandaşlarımız? Nasıl işlernen oğraşa ediler? Ve eñ yayğın, öyle, yani bir çoq hocalıq işlernen oğraşqan ediler ve yayğın işlerinden nasıl hocalıq işleri olğan edi, onı belgilemek kereksiñiz. Mına yazalar, selskohozyaystvenaya, selskohozyaystvenaya hocalıq işleri, amma nasıl hocalıq işlernen bizim vatandaşlarımız oğraşa ediler, nasıl, nasıl işlernen oğraşa ediler? Yani bizim Yani bizim vatandaşlarımız, men sizge yardım etecem, bağçacılıqnen oğraşa ediler, yüzümcılıqnen oğraşa ediler ve daa bir işnen oğraşa ediler. Bu nasıl iş aceba, onı belgilemek kereksiñiz, nasıl işnen bizim vatandaşlarımız oğraşa edi. Ve tekrar hatırlatacaq olam, çünki bugün bizlerni mına doğru yazalar mında, tabakovodstvo, doğru, tütüncılıqnen, maşallah, Feruza hanum, bu doğru, bizim vatandaşlarımız tütüncılıqnen oğraşa ediler, çünki birinci, ekinci yerlerde bu bağçacılıq ve yüzümcılıq olğan edi ve üçünci yerde tütüncılıq olğan edi ve eñ meşur çeşitleri Samsun, qara tülpan ve Amerika çeşiti, tütünniñ Amerika çeşiti Qırımda öse edi. Ve nevbetteki sual böyle olacaq. Şimdi bizim rejissörlarımız sizlerge natürmort kösterecekler ve bu natürmortnıñ müellifi kim? Men sizlerge biraz yardım eterim. Bu natürmortnıñ müellifi kim, aceba? Yani bu meşur ressam, o ressam cenkten evel yaşağan edi, bundan da ğayrı o Moskvada oqudı, ğayet meşur ressamlarından biri. Ve rejissörlarımızğa şimdi variantlarnı da köstermege rica etecem. Variantlarnı da rejissörlar köstersinler. Bu Abdurefi Abiyev, Üsein Badaninskiy ya da Tohtar Afuzov. Kim bu ressam? Onı belgilemek kereksiñiz ve bu ressam Qırımğa qayttı. Oña bir çoq teklifler kelgen edi, amma o Qırımğa qayttı ve Qırımda yaşamağa özüne maqsat qoydı. Ve böyleliknen böyle güzel-güzel manzaralarnı aks etti. Bundan da ğayrı, bundan da ğayrı o, peyzaj ve natürmortnı birleştirdi. Kim, kim bu ressam? Yani, Abdurefi Abiyev, Üsein Bodaninskiy ya da Tohtar Afuzov. Yoq, Bodaninskiy yazalar, Bodaninskiy degil. Bizde bar daa Abdurefi Abiyev ve Tohtar Afuzov, olar epsiler ressamlar. Kimler bu ressamlar, onı belgilemek kereksiñiz. Meraqlısı şu ki, bu ressam birleştirdi eki janrnı, manzaranı ve natürmortnı. Natürmortnı. Bu ressamnı belgilemek kereksiñiz, Abdurafi Abiyev, Üsein Bodaninskiy ya da Tohtar Afuzov. Ve men hatırlatma Ve men hatırlatmağa isteyim, Facebook saifemizge kiriñiz ve Facebook saifemizde izaatlarnı yazıñız. Neçündir bugün bizlerni pek az seyircilerimiz baqa. Firuza Nacmedinova yaza variant A. Doğru variant, Tohtar Afuzov. Gülcan Bilâlova Aliyeva yazdı. Doğru variant, bu variant C. Maşallah, Gülcan hanum, biz sizlerni hayırlaymız. Ve böyle bizde güzel, öyle pek meşur ressamlarımız bar edi. Olardan biri, elbette, Tohtar Afuzov, o cenkten evel yaşağan edi. Ve nevbetteki sualimiz böyle olacaq, kim qırımtatar erbaplarından keç qalğanlarğa para cezasını çıqardı? Kim qırımtatar erbaplardan keç qalğanlarğa para cezasını çıqarğan? Variantlarnı yaza bilesiñiz. Ve men sizge biraz yardım etecem. O, meşur erbap, bundan da ğayrı, o, şeer başı olğan edi, bundan da ğayrı, O, tasil sistemamızğa çoq islâhatlar kirsetti ve asıl da bir tarihiy insan, bütün türkiy dünyasında, bütün türkiy dünyasında pek öyle bir meşur insanlardan biri olğan edi. Kim bu insan? Bu insannı er kes bile, siz de bilesiñiz, epiñiz, er kes bile bu insannı. O, şeer başı olğan edi. Bundan da ğayrı, tasil sistemasına islâhatlar kirsetti, yañı dersliklerni çıqardı, özü bir çoq eserler yazdı. Doğru, İsmail Gasprinskiy, İsmail Gasprinskiy, İslâm Pinka, maşallah, doğru, İsmail Gasprinskiy böyle islâhatlarnı kirsetti. Yani o, birincilerden, mına keç qalğanlardı, keç qalğanlarğa para cezasını çıqardı ve o Bağçasaray şeer yolbaşçısı olğanda, mına Böyle mına, böyle mına yañılıqlarnı kirsetip, bundan da ğayrı o naqliyat sistemasını deñiştirdi, tasil sistemasını deñiştirdi ve bu vazifede o bir çoq işlerni yaptı. Doğru. Nevbetteki sualimiz böyle olacaq, Bu İsveçre missioneri Ukrainanıñ çöllerinde noğaylar arasında beş yıl yaşap, olarnı hristianlıqqa çevirmege tırışqan edi. Kim o? Bu İsveçre missioneri Ukrainanıñ çöllerinde noğaylar arasında beş yıl yaşap, olarnı hristianlıqqa çevirmege tırışqan edi. Kim o? Ve şimdi rejissörlarımız variantlarnı da Yazarlar. Kim ola bile, yani Jozef Vulf, Daniel Şlater ya da Elizabet Krave. Kim olardan mına istedi musulmanlarnı hristianlıqqa celp etmege, amma oldımı, olmadımı, Men sizge soñra, soñra añlatarım. Keliñiz başta adını belgileyik. Bu İsveçre missioneri Ukrainanıñ çöllerinde noğaylar arasında beş yıl yaşap, olarnı hristianlıqqa çevirmege tırışqan edi. Kim o? Jozef Vulf, Daniel Şlater ya da Elizabet Krave? Variant B. Doğru, Daniel Şlater, o doğru, yani mına bütün mında yazılğan, bütün mında yazılğan adlar, olar episi Qırımğa kelip ketken ediler, Qırımda yaşağan ediler. Ve mına Daniel Şlater, o hristianlıqqa celp etecek edi, amma bu işni becermedi ve musulman turmuşları aqqında meraqlı malümatlarnı qaldırdı ve bugün alimler ögreneler. Doğru, cevap devam etemiz ve nevbetteki sualimiz böyle olacaq, Eskiden Han saraynıñ baş kirişini nasıl adlandıra ediler? Eskiden Hansaraynıñ baş kirişini nasıl adlandıra ediler ve şimdi rejissörlar resimini de kösterecekler. Biz epimiz bilemiz Bahçesaraynı, şimdi bu kirişke Şimal kirişi dep aytalar, amma eskiden Hansaraynıñ baş kirişini nasıl adlandıra ediler? Ne ayta ediler bu kirişine? Nasıl adı bar edi bu baş kirişiniñ? Men nafle soramayım, o kirişiniñ yanında bir şey yerleşe edi, amma ne yerleşe edi o kiriş yanında, onı belgilemek kereksiñiz ve öz izaatlarnı yazıñız. Ne ola bile? Yani eskiden Hansaraynıñ baş kirişini nasıl adlandıra ediler? Yani bugünki künde aytalar şimaliy kiriş, amma eskiden ne ayta ediler? Nasıl, nasıl bu kirişke ayta ediler? Çünki o kirişi doğru. Mına men körem, İslâm Pinka doğru yaza. Maşallah, İslâm bey, darbehane ayta ediler, yani darbehane, monetnıy dvor. Anda darbehane, kirişniñ yanında darbehane yerleşe edi ve Bu qapularğa darbe qane qapuları ayta ediler, çünki, yani, yanında darbehane, yani monetnıy dvor yerleşe edi. İslâm bey, biz sizni hayırlaymız. Maşşallah sizge ve mına biz köremiz, mında bizde böyle güzel bahşışlarımız bar. Bu Meydan radiosı, yani böyle Bardaq Meydan radiosını diñleñiz, ATR telekanalından böyle güzel bahşış ve Elbette ki, mına boysunmağan not defteri sizlerge daima ATRni hatırlatqan not defteri ve bizim muarrirlerimiz sizlernen mıtlaqa bağlanıp, sizlerge bu bahşışlarnı bağışlarlar ve yollarlar, amma bu episi karantinden soñra ille olacaq. Ve nevbetteki sualimiz böyle, bu meşur poloniyalı yazıcınıñ babası tatar edi. Kim o? Bu meşur poloniyalı yazıcınıñ babası tatar edi. Kim o? Ğayet meşur poloniyalı Yazıcı, o Nobel laureatı, men bilesem, çoqsularımız bu müellifni oqudıq, amma onıñ babası tatar edi. Bu meşur poloniyalı yazıcını babası tatar edi. Kim o? O yazıcınıñ adını tapmaq kereksiñiz. O Nobel laureatı olğan edi ve o daa çoq tarihiy eserlerni yarattı. Onıñ eserlerinden biri Ognöm i meçom, yani Ateşnen ve qılıçnen adlı o romannı yazğan edi. Tarihiy trilogiyalarnı yazğan edi. Kim o? Poloniyalı meşur yazıcı. Tarihiy romanlarnı yazğan edi. Mına men sizge aytıp keçtim, o 868 eserlerni eserlerni derc etti. Yazalar Akmolla, Bulgarin. Yoq, yoq, men sizge mına pek öyle yardım etecem şimdi. Yani o müellif Ognöm Ognöm i meçom, yani Ateşnen ve qılıçnen adlı tarihiy trilogiyanı yazdı. Kim bu meşur poloniyalı müellif? Onıñ yazıcısı, onıñ babası tatar edi. Kim o? Variantlarnı yazıñız ve elbette ki, Feraset yayınımızğa qoşulıñız. Men mını tek körem, Akmolla, Bulgarin, yoq, daa bir adı bar, daa bir, mına, atta şimdi Google sizge yardım etecek, men sizge onıñ meşur romanını ayttım, mına doğru tapqanlar, doğru, doğru, Genrik Sinkeviç, Gülcihan hanım, maşallah, doğru, Genrik Sinkeviç, onıñ babası Litva tatarlarından olğan edi. Ve nevbetteki sualimiz böyle olacaq. Ve seyircilerimizni, elbette ki, programmamızğa davet etmege isteyim. Yani Facebook Facebook saifemizge kiriniz, telekanal ATR saifemizge kiriniz ve suallerge cevaplarını yazıñız. Ve men bellesem, epiñizge meraqlı olur ve yañı bilgiler alarsıñız. Devam etemiz. Nevbetteki sual böyle olacaq, Neçün Volın tatarları arasında Aqquş soy adı yayğın edi? Ne içün Volın tatarları arasında Aqquş soy adı yayğın edi? Ve şimdi rejissörlarımız köstererler sizge olarnıñ gerbini. Ve mına ne içün Volın tatarları arasında Aqquş soy adı yayğın edi. Mında da çoq öyle bir mantıhiy ceetten baqmaq kereksiñiz ve mantıhiy ceetten yazmaq kereksiñiz. Ne içün Volın tatarları arasında Aqquş soy adı yayğın edi? Yani Volın taraflarında Qırım Volın taraflarda tatarların sayısı ğayet çoq olğan edi. Ve ne içün Aqquş soy adı o qadar yayğın olğan edi? Mına siz gerbni kördiñiz. Ve mında daa çoq mantıqiy ceetten bu sualge cevabını mantıqiy ceetten tapmaq qolay. Yani ne içün? Variantlarnı men körmeyim. Ne içün Volın tatarları arasında Aqquş soy adı yayğın edi? Variantlar yoq. Men sizge aysa aytarım. Yani bu gerbni biz nafile köstermedik. Yani gerbinde siz Aqquşnı körgen ediñiz. Ve bu sualge cevap pek qolay, çünki şlâhta gerbinde Aqquş resimi bar. Yani böyle, çünki şlâhta gerbinde aynı Aqquş resimi bar, şunıñ içün olarnıñ soy adı Aqquş olğan edi ve pek yayğın edi. Nevbetteki sual böyle, Ağızınıñ güzel qoquması içün evel-ezelden ne qullana ediler? Ağızını güzel qoquması içün ne qullana ediler? Nenen bizim evelden Bizim qartbaba-bitalarımız, evelki nesiller nenen qullana ediler, ağızınıñ güzel qoquması içün nenen qullana ediler ve bu ösümlik, bu ösümlik atta keliniñ ve kiyevniñ ciyezine kire edi. Ne olğan edi? Pestilgen Emine Halil, maşallah, doğru, qaranfil daneleri, yani qaranfil daneleri pek faydalı ve qaranfil daneleri mına kelin ve kiyevniñ ciyezine kire ediler ve mına evel-ezelden ağzını güzel qoquması içün qaranfillerni Qullana ediler, qaranfil danelerini qullana ediler, çünki qaranfil daneleri em de faydalı, em de, em de güzel qoqusını, güzel, güzel-güzel qoquylar. Biz işe devam etemiz. Qırımda nasıl müessiselerde, kitaphanelerinde kibi tınç oldı. Qırımda nasıl müessiselerinde, kitaphaneleride kibi tınç oldı? Qayerde daa tınç olğan edi? Nasıl yerlerde evel-ezelden tınç olğan edi? Variantlarnı yazıñız. Qayerlerde halqımız toplaşa edi? Qayda tınç ola edi? Bunı belgilemek kereksiñiz. Qayerde, aceba, tınç ola edi? Bu yerler ğayet populâr yerler olğan edi ve Qırımda, atta Bağçasarayda yüzlernen bu müesseselerin çeşitleri bar edi ve, elbette ki, Halqımıznıñ ayırılmaz bir qısımı bu yerler sayıla edi, amma evel, ezelden, bugünki künde de olar barlar, amma pek az. Yazalar cami, cami, yoq, camiden ğayrı. Camiden ğayrı qayerde tınç olğan edi? Bilesizmi, men bu sualni araştırğanda, bu sualni tapqanda pek özüm taciplendim. Hamam yazalar. Feruza Necmedinova qavehane yaza. Doğru. Qavehanelerde evel-ezelden tınç ola edi. Atta anda kirgende öyle sesli-sesli selâmlaşmaq olmay edi, öyle adetler olmay edi. İnsanlar tek başını sallap kire ediler, çünki insanlar, yani trubkanı içip, üle içip, böyle etip vaqtını keçire ediler ve qavehanelerde evel-ezelden atta çeşit sanalaştırmalar keçirile edi. Şunıñ içün qavehanelerde pek tınç olğan edi ve atta insanlar anda qala ediler, vaqtını keçire ediler. İşte böyle, işte böyle, yani tınç yerlerinden biri bu qavekaneler sayılğan edi evel-ezelden. Elbette, inanmaq qıyın, amma kerçekten de böyle olğan edi. Ve nevbetteki sual böyle olacaq, Nasıl Balkan memleketinde qırımtatarlar aqqında kitap çıqtı? Yani yaqında nasıl Balkan memleketlerinde qırımtatarlar aqqında kitap çıqtı? Yaza bilesiñiz, bu kitap bu yıl çıqtı, 18 mayısqa. Bu kitapnı mına taqdim ettiler ve elbette ki, mında bütün elçilikler, Ukraina elçiligi, Qırımtatar Meclisi bu memleketke teşekkürler bildirdi. İlk sefer, şimdi memleketini aytmaycam, amma o memleketiniñ tilinde qırımtatarlar aqqında kitap çıqarttı. Nasıl Balkan memleketinde qırımtatarlar aqqında kitap çıqtı, yazalar Litva, Litva, yoq, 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 Balkan memleketinde nasıl kitap çıqtı, Çernogoriya, Çehiya, yoq, Yoq. Yani bütün bugünki künde bir çoq içtimaiy ağlarda bu kitap aqqında yazalar. İlk sefer, ilk sefer bu memlekette, ilk sefer bu memlekette mına qırımtatarlar aqqında yazdılar. Onıñ, bu kitapnıñ müelliflerini men sizge seslendirecek olam. Bu Edin Smailoviç ve Bajidar Praroriç. Bu, olar yazdılar. Yani, bu daa çoq 18 mayısnen bağlı kitap. Bugünge kün, bugün, bugünki kününi de aks ete bu kitap. Çehiya, Rumıniya, Bolgariya, Vengriya. Yoq. Mına yaqında çıqtı bu kitap, onıñ müellifleri Edin Smailoviç ve Bajidar Praroriç, Praro, Prarorçiç. Mına men sizge atta mına soy adlardan añlamaq kereksiñiz. Bu kitap aqqında çoq aytıldı, er yerde yazıldı. Mına 18 mayısqa bu yıl bu memleket qırımtatarlar aqqında kitap yazdı. Nasıl kitap? Yani memleketni belgilemek kereksiñiz ve yazmaq kereksiñiz. Poloniya yazalar, Serbiya, yoq, yoq, daa bir memleket bar. Onıñ nasıl sizge añlatayım, o memleket daa çoq Qara dağnen bağlı. Mına men sizge atta endi yardım etem, Qara dağnen bağlı ve bu memleketke Bosniya yaqın, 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 yoq, Bosniya degil, Serbiya degil, amma olarnıñ, olarnıñ yanında daa bir memleket bar. O memleketni yazmaq kereksiñiz. Bosniya, Serbiya, olarnıñ yanlarında daa bir memleket bar, Horvatiya, yoq. Yoq. Da. Keliñiz tapayıq, da. Doğru. Zera Tekeli Çernogoriya yazdı. Maşallah, Çernogoriyada çıqtı qırımtatarlar aqqında kitap. Bu Çernogoriya Montenegro Ana tilimizde olacaq Montenegro, asıl da Çernogoriyanıñ eski adı Montenegro. Güzel. Güzel, maşallah. Taptıq bu kitapnıñ, qayerde bu kitap çıqtı, yani Çernogoriyada qırımtatarlar aqqında, çernogor tilinde, yani monterego tilinde qırımtatarlar aqqında bu yıl kitap çıqtı. Ve soñki sual olacaq, ğayet meraqlı sual olacaq, nasıl köyde sabırsız ve qızma taban Qırım sakinleri yaşay edi? Nasıl köyde sabırsız ve qızma taban Qırım sakinleri yaşay edi? Nasıl köyde sabırsız ve qızma taban Qırım sakinleri yaşay edi? Elbette ki, er bir köyde öyle sakinlerimiz bar. Er yerde, bazı köyde, meselâ, Vorun köyde yaşağanlarğa inat deyler. Amma halqımız arasında çoq aytalar. Yani bu köyde çoq öyle qızma taban, çoq öyle ateşli. Doğru yazalar, men endi körem, elbette, Taraqtaş. Zera Tekeli yaza, Taraqtaş. Doğru, Taraqtaşta öyle qızma taban vatandaşlarımız yaşay. Men sizlerni hayırlayım, maşallah, ve ileride Davet etemiz yañı bilgiler almağa ve halqımıznıñ tarihını ögrenmege, çünki tarihımız ğayet zengin ve bir çoq alimlerimiz bar, bir çoq daa aytılmağan adlar bar. Şunıñ içün öz tarihımızge, öz medeniyetimizge pervasız qalmayıq, ögreneyik. Ve men ister edim ki, şimdi seslendirmege, kim bugün eñ çoq suallerge doğru cevaplarnı berdi, Gülcan Bilâlova bugün dört sualge doğru cevap berdi, Feruza Nacmedinova eki ve Emine Halil. Biz sizlerni hayırlaymız. Biz sizlernen mıtlaqa bağlanarıq ve sizlerge böyle bizim güzel bahşışlarımıznı yollarıq. Men ise sağlıqlaşam ve şunı hatırlatmaq isteyim, öz medeniyetimizge, öz asabalığımızğa pervasız qalmayıq, daima araştırayıq ve kim olğanımıznı unutmayıq. Elbette ki, daima ATR ile oluñız.